siis kui ma olin nagu selle ära teinud, siis ma avastasin, et nad on sinna põhja alla jätnud väikse augu, kus sa saad natuke sõrmega togid. Oh, see on nagu PlayStationi anus või? Ja. See oleks pidanud nagu unboxing video olema, kus nagu, et sa seal... teada, mis on PlayStationi anuses. Kas seal oli väike noolekene ka ja siis oli press here. Press here, nagu... insert finger. Insert finger, ja. Daamid järjad poistrukku, teie kõrdesse ja silmedesse on jõudnud teine tase, see on level iga nädala podcast. Mina olen Sten, minuga mikrofoni ümber nagu ikka Andri. Tervist. Ja Allan. Tere. Te kuulete, vaatate saadet numbriga 502. Nädala tahad kiiresti. 98 saadet veel. Ja iga kord hakkame nüüd alla lugema lihtsalt. Kus saaks lahe, kui mingi hetk läks matemaatikas asja. Ja saaks aja piiris arutada. Ja siis oled tagasi. Alustame valgusest. 100. Head meestepäeva. Salvestamise päeval on meestepäev õige. Kas te tunnete ennast täna erilisena? Ei. Sama. Ma loodan, et õhtul ikka saab õnnelik olla. Videomänge mängides. Näiteks, ega ma ei eeldanud, et teil siin saates mind hakkad õnnelikuks tegema. Kas siin ta on raske või kerge õnnelikuks teha? Oleneb, milline on alguspunkt? Klaviatuur. Ma ei tea, see oli sulle. Kaks täiesti erinevat juttu siin. Millegi pärast mul nagu kohe meenus. Mida sa mõtlesid? Ma mõtlen videomänge, et need teevad ju õnnelikuks. Ei, no jah, aga mis nagu see alguspunkt on, et kui halb see tuju on, aga see ütles, et klaviatuur, siis ma hakkan kohe mingisuguse prooda ja pea ja katkise klaviatuuri peale mõtlema. See on ka päris huvitav. No null siis. Alguspunkt on null. Aga kas sa tahad jõuda? Nagu... 10 juurdis või? Ei nagu kaugemale. Siin on hästi palju loogika viigu praegu. Pole ühtegi loogikat. Ühe sõnaga. Omikul tuli lumi maha. Kõik läks pekki. Ööseks lubatakse suurt lumetormi. Hurraa, kui te olete üle elanud selle, siis tõenäoliselt nii suur ta ei olnud. Kui te kuulete seda saadet. Kui seda saadet. Te ilmu siis, oi blää, kui suur torm oli. Kommentaaridega kuidagi nadi seis sel nädalal Discordis poolt, mitte sittegi Spotify poolt, mitte sittegi. Minu mõttes eelmisel nädalal ka ei olnud. Jaa. Miks keegi meie 500 saadete kommenteeri? Siis kõik naudivad lihtsalt. Pole midagi öelda. Pole midagi öelda selle peale, lihtsalt võtab sõnatuks. Kõik on pimedaks olanud ennast selle saate peale. Pimedad ja käed on karvased. YouTube'is eelmise episoodi all Irunts meeldan, et on see iga. Ütles, et isiklikult vaidleksin väga vastu Veilgaardi kriitikaga, aga miski pärast ei teinud seda. et see on oodatud teissugune vaatevinkel. Lihtsalt seda tuleb pakkuda. Mitte öelda, et sul on see. Aga äkki ta teab, et sa kisub konflikti ja ta ei ole inimene, kes tahaks konflikti. Tahaks kakelda, aga ma ei julge. Lähed tänaval kellegi. Kuna ma kakleks sinuga, aga ma ei julge. Sa tundud liiga lahe. Sa tõenäoliselt annad mulle molli. Ühesõnaga kommentaaridega sellised lood. Jätke neid ikka igale poole. Sel korral üritage ikka paremini. Mis värk on? Pikemalt võite kirjutada, mis te Dragon Age kriitikaga, milles nõus ei ole. Kuidas teid esimene lumi mõjutas või kuidas teid üldse lumi kunagi mõjutanud on? Igal tasandil. Kuidas praegu muidu see Dragon Age üldse vastu võetud on üldsuse poole? Pigem on nagu selline positiivne. Okei on. Eks ta on, aga noh, on ka pettumust olnud. Nagu Maido eelmises saates rääkis, et talle ei meeldi nii väga. Saaks paremini. Aga iga tahes podcast@level1.ee on see meili aadress, kuhu saate kirju saata. YouTube, Discord, Spotify, Facebook, Twitter, Instagram. Kõik need head kanalid võibolla leiate veel mõne, kus meid kätte saada. Räägime videomängudest ja Andri, sina põled soovist rääkida Valheimist. Ja ma võtsin uuesti ette nullist, ütleks, et ühe parima ellujäämismängu. Minecraft hakkasid mängima.
ja ma hakkasin Minecrafti mängima just nimelt . Tegelikult ma ei tea , mis parim on , aga . no mina arvan , et Valheim on parim , sest Minecraft ei tundu piisavalt sügav selle jaoks olnud . ühesõnaga sinna sellest ajast , mis äkki 2 aastat tagasi , kui ma mängisin seda pikemalt , on väga palju muutunud . ehk siis sinna on erinevad bioome juurde tulnud , ehitamist on sügavamaks tehtud , erinevad materjale on juurde tulnud ja ma taaskord avastasin , kui lahe see mäng on , ehk siis seekord ütleme niimoodi , et oma õhtuid ma veedan vaadates erinevaid maja ehitamise õppevideoid ja mingisuguste relvade tier listi ja mitte , et mul oleks nagu asja veel , sest et ma olen seda nüüd praegu äkki mänginud mingisugune 15-20 tundi . ja selle aja jooksul on nauditud rohkem , kui mängus edasi jõutud mm-hmm. see on ikka noh , kogu see keskkond ja see muusika ja see , kuidas see mäng välja näeb ja see , kui nagu kaasa haarav ta on , see on noh , lihtsalt ma ei väsi kordamas , kui väga see mäng mulle meeldib . see on ju positiivne mm-hmm. . midagigi siin elus toredat . jah , on , mis on meeldiv , aga selles mõttes ma ikkagist jah , ma saan aru , et miks ta nagu kõigil ei ole . aga nad on väga-väga palju sellega tööd teinud , aga ma kusjuures mõtlesin korraks selle peale , et kui seda mängu algselt ju tegi ainult 5 inimest ja selle mängu tegevjuht oli vist mingi peaprogrammeerija või mingi sihukesi mm-hmm. . et huvitav , kas nad on nüüdseks oma tiimi suurendanud või jäävad , on jäänud ikka see 5 inimese ja miljonite dollarite juurde ? See on hea küsimus . Vaatame , Hobbyist ja Valheim tiim . Mis ajastest see pärineb originaalis need oli 2017 oli sooloprojekt ja siin on 13 on mingi märk tehtud vaatame äkki jaanuar 1, oota , kas me näeme siit so what's the size now 2023 oktoobris küsiti seda nii, üllata mind löö mind pahviks suurte numbritega on, keegi on kirjutanud 11 7 ja 7 oli launches, early access okay. launches, 5 oli arendajad neist okay. väidetavalt growing bla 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 igal juhul, isegi vist ei olegi nii oluline, mis see number on igal juhul hästi väikese tiimi poolt tehtud ja täiesti lõpp kui sügav ja kui palju nad seda kontenti juurde praegu toonud on. Et müts maha, kui lahedad inimesed teevad lahedad asju. Ja kõige suurem number on 13 siin. Hetkel, mis ma näen. Ma arvan, et neil kuskile kõigil, sinna kanti teab. Ma arvan, neil kõigil on Porsche'd. Kõigil. samasugused nagu Ropsil. Jah. Võib-olla natuke kallimad. Kas Ropsil on mingi uus Porsche? Ei, lihtsalt Porsche. No kas just siis, kui ta ostis, siis teil uus, jah? Mis sa nüüd paned Rops Porsche või? Rops ja. Porsche otsingusse. Ropsi ja. Porsche. No ütleme niimoodi, et Ülemiste parklas oli tema kindlasti kõige kallim autoga. Kus juures Google otsingusse pannes Rops Porsche on kohe pildi otsingus tema pildid. No loomulikult. Aga see on mingi hall Porsche lihtsalt. Ega see tahad, ju hinda ei määra. Nagu, kui sa ostad endale fucking sportauto, siis see võiks nagu ilusat värvi olla, mitte lihtsalt hall. Ei, aga sa vaatad ju, see on tehtud kuskil suvalise Eesti põllu ääres, nagu sa ei pane ju sinna mingit kõrdi laimi rohelist Porsche. Muidugi hall paned. Sobib väga hästi sinna, ei, mingi sugune näit sopane ja kuulge, see on Eesti mees peabki tagasihoidlik olema. Ja, kui sul on raha, siis see peha sellega eputama. Mhm. Et sa, kui sa nagu vaata, sõidad mööda kellestki, siis nad vaatavad, et sellel tüübil on vist Porsche versus kui sa sõidad laimirohelise Porschega mööda. Oi, blää, lähme vaatame, kuhu ta sõidab ja siis varastame selle Porsche ära. Ja see on vist see sama, et... See ei mõtle, hall Porsche, ma ei hakka varastama seda. Viimase üks suurimaid auto uudiseid oli see, kui Stargo Kormoja müüs oma Porsche, et siin nüüd möödunud nädalal, siis tema Porsche originaalis oli orantsi värvi, siis ta kleepis ka selle üle halliks. No näed, hall on uus must. No võibolla tavaline hall on parem, kui mul töö juures parklas on teine kord parkib Bentley, mis on üle kleebitud neonurohelise ja orantsiga. Bentley? Bentley. Et selle meie küll maitset ei ole. Jah, ei ole, sest see näeb väga rõve välja. Mida, perset? Ja. Mis Jeesus Kristus? Ma isegi olen näinud pilte sellest kuskil. Uksed, kapott ja pagassiluuk on neonrohelised ja ülend on siis oranj. Ei, uksed on oranjid, kapott ja
midagi oli veel roheline, aga see näeb päris, päris okse välja. Appikene. Sellistele inimestele ei tohiks kalleid autosid müüa. Ma loodan, et see on kleebitud, kui see on nagu mingi eritellimusel värvilahendus, siis... Graveering. Graveering. Samas ma ei tahaks uskuda, et Bentley lubab siukest rõvedust enda tehasest välja. Mm. See nagu lihtsalt on brändi solkimine. Annad lepingule allkirja, et ma kunagi ei kleebi seda rõvedate värvidega üle. Ja siis salaja ikka teed seda ja loodad, et keegi ei saada Bentleyle seda pilti. Peaks tegema, saatma. Igaks juhuks. Kas te teate, mis nuss siin toimub teie autoga? Ja see oleks ka nagu põhimõtteliselt sama teema, et sa ei tohi oma... mängukonsooli lahti häkkida, sest et sul on selle kasutusluba, mitte omamine. Põhimõtteliselt. Aga sul ongi kasutusluba. Mm-hmm. Sa ostad endale kasutusloa. Kõik on peerises. Mm-hmm. Mm-hmm. Sest sa mänge ju seal peal nagu nii ei oma. Mm-hmm. Võt siis. Valhaimist veel mõtteid. Kes ei ole veel mänginud, soovitan. Ma nüüd tahan päriselt ühe korraliku maja ehitada ja siis ma jagan ka teile pilte, sest et see nii avalikustatud minu ehitised on olnud oksed. Vaatest enne me mängisime sinuga kunagi koos seda? Veits. Siis kui see Xboxile tuli. Jah. Ma tõesti oli Game Passis ka mingi aega. Ta vist on siia, nii. Võibolla. Meil enam ju Xboxi dashboardil või kuskil seal poes ei näita, mis on lahkumas ja mis on tulemas. Ai, see on lihtsalt veidralt kõredima disainitud, see kõredima uus Game Pass. Ma ei tea, mis nad tegid sellega. Miks? Mis veel valin? See on see kuskil asjada vahe peale niimoodi topitud. See vaatad, et mis kõredi jura see on, et lähed sellest mööda esialgu. Mis valemi puhul veel hästi vahe on see, et sul on põhimõtteliselt serveri modifikatsioonid toodud mängu sisse koha. Eks siis, kui sa iga kord oma serveri käivitad, siis saad muuta seda, mis see raskusaste on ja ka sa tahad, et sul näiteks ehitamise alla ei läheks üldse ressurssi. Eks siis sa saad nagu serverisse ehitada oma maja valmis ja siis paned jälle selle raskusastme peale. Et hästi, hästi mugavaks ja kus ta mingi grindimist on nii palju vähemaks tehtud, et mina mängin sellise korda kolm grindiga, et kui ma mingisuguse asja saan, siis ma saan alati kolm asja. Nice. Et ei peaks sadu tunde tühja rühkima nagu Eesti mees. Aga lihtsalt ehita siis, that's about it. No ma tahan mängida kõik. Sa tead ka, kui lahe seal need porgandid kasvatada. Oi, blää. Hüva. Allan, kuidas sinu nädala möödunud? Suht vähe mängides. Et ma eile õhtul mängisin Echoes of Wisdomit edasi ja jõudsin teise bossini lõpuks. Mm. Ja siis sain surma ja siis otsustasin, et aitab küll. Aga enne seda oli... Never again. Ei, lihtsalt tolleks õhtuks, kuna kell oli juba peaaegu pool üks ka, siis mõtlesin, et on aeg vist magama minna. Aga siis otsustasin veel raamatut veits lugeda. Anyway, mäng on jätkuvalt väga tuus, isegi pigem nagu hakkab rohkem meeldima. Mis sa häirima on hakanud, on frame rate, sest see läheb ikka päris korralikult vahepeal alla. Aga muidu kõik muu on tuus, see asjade menüüriba on juba päris pikk, päris tüütu on niimoodi, et ma nüüd võtan selle plussi pealt puldi peale ja siis võtan selle suure menüü, et lihtsam, sest seda pikka huinead selle scrollida, siis jätki scrollima. Aga jah, need tuus on, väga meeldib. Eks see niimoodi töötabki, see tüütus ja see ägedus käivad oma vahel niimoodi tasakaalus, et sest see läheb ägedamaks, sest sul on rohkem asju, aga see läheb tüütamaks, sest sul on rohkem asju. Ma ei tea, nagu kuidagi, noh, vaata algul ikkagi, kuna see stiil on ju siuke nagu veits, või no mitte veits, ikka üsna lastakas on, aga ta tegelikult nagu toimib väga hästi ja tal on ikkagi nagu aina tugevamalt hakkab seda Tears of Kingdomi seda nagu stiili ka sealt tulema välja just see nagu mängitavuse mõttes ja see kaart on päris suur ja et on tegelikult on ikkagi väga lahe on see mõistatused on tuusad just nendes erinevates koobastes võt siis ainult seda, mitte midagi muud
Nokia Rainbow Six Siege'iga. Seda ma olen tegelikult ise rohkem mängida. Kas sa võtsid ka sellest praegu toimuvast Eesti 3-3 võistusest osa? Ei, sest mul terve see nädal on nii halb mängu inn olnud Rainbow Six'is. See oli nädala vahetusel või möödunud nädalal? Siis algaski. Ma ei tea. Igastas mul on nädal aega olnud halba õnne ja siis ma mõtlesin vahepeal, et ma olen installin selle mängu. Oho, nii karmilt juba. Ja. Me oleme jõudnud sellisesse pohti. Kui sul iga õhtu on nulli ring, siis nulli ring? Siis kavi su ära. Kelle süüs on? Naise. Ei. Sinu? Maailma. Okei, ma mõtlesin, et siit tuleb juba mingi sõike aus üles tunnistus, aga ei. Ei tegelikult on ikka minu ja. Aga sellel on üks hea lahendus. Mängi rohkem. Ära ole pask. Jah. Kas sa oled paremini mängida üritanud? Mm-hmm. Kas sa oled üritanud olla mitte selline koorem enda tiimikaaslaste jaoks? Väga õigi. Aga peaksid selle sõnni probleem? Asi selles, et sinu tiimikaaslased on sitad või lihtsalt sina oled nii pask või? Ma arvan, et nad on pigem liiga head võib-olla. Ja vastased ka, sest meil ongi see, et me mängime väga palju mänge nüüd oma vahel üksteisi vastu. Ja nagu siis jükse randomiga genereeritud tiimid tehakse ka. Mm-hmm. Ja et siin oled alati kaotaja? Ei ole. Lihtsalt ma võin võidutiimis ka olla. Lihtsalt pask. Ikka kaotab. Null kilmi. Ühesõnaga, sa oled alati ükskõik, kas sa oled võitja või kaota, sa oled kõige sitem mängija. Mitte alati. Mõnikord olen siuke keskpärane. Ja siis kas te nagu keskpärasuse piir on, et kuni null ja siis sealt edasi on mingi plus 25. Siis kui sa keskpärane, kas see on siis, kui nagu need osavamad mängijad käivad vetsus parasjagu? Ei. Ei mitte seda. Kulge te matistage, siis ma olen afkveits, ma käin kusel. Ei, ma olen vahepeal neid ka tapnud selles suhtes. Mul tekis küsimus, et mis nendel juhtus, et üldiselt nemad on kogu aeg minust nagu pea jagu üle olnud ja aga siis, kui ma neid hakkan tapma, siis tekib küll küsimus, et mis neil viga on. Ehkki lihtsalt vaatasid, oi alla tuleb, tal on nii sitast ja näinud nagu. Okei, fine, saad selle ühe kill. Oi, pea. No jah, mis teha? No vähel läheb sitasti. Rääkides, ma ei tea, sitasti minema, sest see ei lähe üldse kokku selle järgmise mänguga, aga no, võibolla natukene. Mängisin kaks mängu läbi. Esimeseks selleks oli The Rise of the Golden Idol. See on nüüd täna salvestamise päeval täpselt nädal aega tagasi ilmunud detektiivi mäng järg mängule The Case of the Golden Idol ja asi, mida ma enne ei teadnud, mida ma ei olnud üldse nagu uurinud, aga tähele pannud tõenäoliselt, on see, et see on Läti stuudio mäng. Ehk siis see on peaaegu nagu Eesti mäng. See on väga lähedal. Aga tore, et nagu lõunanaabritele ka sattunud selline teos, mis on niimoodi maailma mastaabis natukenegi tähelepanu kogunud. The Rise of the Golden Idol leiab aset samas maailmas, ta leiab aset 1970-tel. Seal on mingid viiteid nagu sellele esimesele mängule. See idol, mida nad kasutavad, see on peaks olema see sama või noh, vähemalt see tehnoloogia, mis seal kasutatakse enam vähem sarnane. Ja siis hästi palju erinevaid seene pakutakse mängijale ja siis pead alati lahendama nagu selle mõistatus, et mis siin seenis aset leidis ja kes tegi mida ja kes läks kuhu ja tegema järeldusi ja kasutama enda pead, et saada aru ilmselgetest juhtlõngadest ja mitte nii ilmselgetest juhtlõngadest. Kui see lätlaste tehtud on, siis võiks olla see mis ta oli Läti Henrik või kes ta oli selle mingi easterik võiks ka seal ainuke lätlane, keda sa tead Henrik siis see kõrdi ma või Brainstorm või maksin just ütlema Läti Henrik ja Brainstorm on mängu kas ta oli päriselt lätlane või? Ta oli raudselt mingi sakslane, kes nagu ilmselt oli sakslane täitsa võimalik ilmselt oli sakslane, kes elas Lätis
Nii, Läti Henrik, Wikipedia, ehk Henrik oli ristiusu preester ja kroonik Eesti ja Läti ristiusustamise Jah, ei tii. Miks siin nii palju kõredima sulgusid on? Ristiusustamise sündmusi kajastava Liivima kroonika autor. Henriku autorsus on küll üldtunnustatud, kui ükski kroonika käsikirida otsesõnu autoriks ei nimeta. Kõik andmed krooniku kohta pärinevad samast kroonikast. See tõttu on tema elukäigus palju oletuslikku, nagu see, kas ta on lätlane. tegelikult ei ole. Näiteks tema noorusest pole teada ühtegi kindlat fakti. Äkki ei olnudki noor kunagi. Henrik oli tõenäoliselt pärit Põhja-Saksabalt Magdeburgi ümbrusest, kuid sulgudes ilmselt alusetult on oletatud ka tema Liivima, sulgudes Läti, Liivi või Eesti päritolu. Kas te olete kunagi mõnda noort lätlast näinud üldse? Jah. Kurat. Jah, brainstormis oli siis Eurovisioonil. Kas ta oli noor siis või? Jah, siis ta piisavalt, oli noor. Piisavalt noor. Aga ta ei olnud nii noor kui edaine setti. 17 päris ei olnud, jah. Ühes kohvikus Riias nägin noort lätlast. Aga ta oli nii kivis, et... Ma ei soor. Nii. Reinars Kaupers. See on klassikaline lätlase nimi. See on 50. Siis oli küll noor. Siis oli küll noor. Me olime ka siis noor. Jopp, Antonio. Aga siis ta oli mingi 30, kui ta võitis. No siis ta ikka ei olnud nii noor, kui edaine seti. Aga see on kõige noorem lätlane, keda me teame. Kas on 50-aastane? 50-aastane, jah. Tulles tagasi The Rise of the Golden Idol juurde, siis üldiselt väga, väga hea mäng. Visuaalne väljanägemine on natukene teissugune kui esimesel osal, sellepärast, et esimesel osal oli selline piksliline stiil. See kord on rohkem selline, ma ei tea, maaliline, joonistatud, selline vesivärvidega, I guess. No, selline maaliline pigem. Et see on juba silmale natukene sellisem... parem siis see mida ma kredi otsin praegu, mis see sõna on Joppenbuch kas terve see seeri on lätlase poolt tehtud või see mäng? Ei no mõlemad mängud kas teadsid, et Läti mängutööstus on kaks korda väiksem kui Eesti mängutööstus? Issand, see saab veel väiksem olla nagu käibe kontekstis on kaks korda väiksem okei Miks ma mõtlen, et kas see ongi siis Läti mängutööstus või? Võib olla. Eks neil ole ka sellest pudi ja padi. Mulle meeldib see, et olustik just, et kui see esimese osa puhul oli selline, ma ei tea jumal, mis kuredi ma aegadel see aset leidis, aga hobused olid tallis ja peas sellised uhked parukad. Siis see 70. Teema istub nagu tunduvalt rohkem hästi huvitavalt on kirjutatud nagu see on selline üks suur läbiv lugu ja siis lõpus nagu loksub kõik paika, mis seal vahepeal juhtunud on siis kogu aeg nagu viimaste nende peatükkide puhul on kogu aeg selline niimoodi on see kogu asi lahti rullunud, et see on päris põnev mõistatused on hästi tehtud, see on nagu mingi paar üksikud korda on olid sellised, kus ma pidin reaalselt nagu otsima mingist artiklist sellepärast, et ta on väga spetsiifiline kohati selle puhul, et mida ta tahab, et mul oli see põhimõte õige, aga siis ühes kuskil, kus ma pidin teksti sisestama, siis mul oli kaks lahtrit olid vastu pidi sattunud, mis tähendas, et see oli nagu vale, ta ei arvestanud seda õigeks ja siis üks väga konkreetne koht oli see, et kus mul oli tegelas, oli motivatsioon vaja välja tuua kolme pildi näol ja siis mul oli see temaatika oli kohe õige, aga siis kaks pilti panin õigesti, kolmas oli see, mida ma ei oleks osanud kohe üldse sinna paigutada miski pärast, et nagu see ei olnud 100% hästi kommunikeeritud minu arvates, aga muus osast on ma arvan, et selline fenomenaalne mäng, et nagu hästi põnev on seal nuputada ja
hästi lahe on see, kuidas ta suunab sind varasemate nende juhtumite juurde, et sa käid neid juhtlõngasid otsimas ka nagu täitsa esimesest juhtumist, et oot, siin juhtus nagu midagi, siin on nagu mäletan, et oli teema sarnane kui praeguses juhtumis, et oot, äkki seal on mingid vihjed ja siis tuleb veel tongi, et nagu see on hästi lahe. Et mina soovitan mõlemat, ma ostsin endale Case of the Golden Idolis tiimi ka, sest oli soodukaga ja siis ostsin kõik DLC-d, et tõenäoliselt nüüd kui järg on läbi, siis võibolla teen arvutil ka uuesti nüüd selle esimese osa läbi, et Xboxil ei olnud nii hea, arvutil on ikka siuke noh, õige platform, kus seda kogeda. Ma panin just wishlistiga selle. Kas sa tahad öelda sinu jaoks arvuti on ju Steam Deck on ju? Ei, ma tegin seda läpaka peal. Okay. Mm-hmm. Steam Decki peal ma ei ole proovinud seda. See on, ma eeldan, et see mängukogemus on umbes sama nagu Game Passis oli, et kangiga seal juhid. Või siis võibolla puute tundlike ekraaniga saab ka, aga ma ei viitsi. Andri, mis sa arvad, millal Stenis saab arvuti mängur? Ma arvan, et me oleme uudistis jõudmas selle teemani. Okay. Never. Siis kui Microsoft on mängukonsoole ei tee. Ja teleks on pulka sitte. Õnneks on teised konsoolid ka selleks. Pult jääb alati alles. Ja seal saab igasuguseid lahenduse välja mõelda. Ei, ma arvan, et Microsoft mingi hetkest otsustab, et tal on kasumlikum alkoholitoote. Halloween. Jah. Microsoft Flight Vodka. To the sky, see siis on nagu mingi selline suur see viinapudel sul. Microsoft Flight Schnapps. Mm-hmm, täpselt. Irooniliselt kombel, kui nüüd tuleb Microsoft Flight Simulator, siis sa saad, ma eeldan, et sa saad seal sõita lennukiga Saudi Araabiasse, aga samal ajal sa saad ennast enda kodus täis juua. Mis tähendab, et see on kerget loophole. Jaa. Sest seal on alkohol keelatud. Ja siis saad pänni. Ja siis pänni. Aga siis, kui kuskik klaviatuuri vahelt triipu tõmbad, siis on jumala fine. Tuleb see, kui ma küsimus ekraanile, et are you drunk right now? Ei, see sul ei tule isegi küsimust, vaid sul on see, et see mäng nagu vaatab, kas sul on arvutis webcam olemas ja kui on, siis paab selle hetkel just paab automaatselt ise käima ja siis vaatab, mis konditsioonis sa oled. Kas on silmad grillis või mitte? Või siis noh, et lihtsalt analüüsib, kui sirgelt sa sõitsid. Tõenäoliselt mitte väga. Rääkides Microsoftis, siis nende konkurendid lasid välja hiljuti sellise mängu nagu Lego Horizon Adventures, mida ma olin eelmisel nädalaga natuke proovinud, nüüd ma mängisin selle läbi. Siuke tore nunnu mäng, üldse mõtlema ei pea, lihtsalt vajutad nuppe ja klohmid Lego klotsides koosnevad vaenlasi ja on hea muretu olla. Ma vaatsin palju, see mäng Switchil maksab, see mäng siuke, holy fuck, 70 euri. Oi, blää. No, 70 euri. PlayStation ikka tahab midagi saada sellest, et sa... Kõik Lego mängud on nii kallid on ta? Ei usu. Sest minu mõelest ei ole kunagi ükski Lego mäng täis hinnaga olnud, või on? Ei, kindlasti alguses on. Sest me oleme kõik need Humble Bundle'is soodukate võtnud. Millal? Ei, on kindlasti on, jah, lihtsalt meie ei osta neid kunagi täis hinnaga. Me ei ole sihtrühma. Ei ole sihtrühma, jah. Sest, no jah, mul on meeles, kui Euroniks, siis on mingi viiekas on plaatu. No sellepärast, et siis sa vaad, et viiekas, Lego mängu, those are fun, why not? Ma ei ole siia maani ühtegi Lego mängu mänginud. Paar kuud tagasi võissin Xboxile mingi soodukajal, ma ei tea, oligi mingi viiekas, sai mingi kolm Lego mängu. Mingi siukene deal oli. See kõlab päris hästi, sest viiekas sa ei saa isegi varsti võileiba endale osta. Sa saad võileve materjali, aga nagu Lego on, vaatab, et ise kokku panema. Ei, seda ka ei saa. Jah, head meestepäeva. Jah. Tõra, mine tee võileve. Mine näppi seda suitsu vorsti. Oi, blää. Lego Horizon Adventures näeb kena välja pikas perspektiivis, ma ei tea, palju on mingi 15 tundi võibolla sinna kanti, võibolla vähem 12 iga tähest pikas perspektiivis on suhteliselt ühe ülbaline, nagu seal on sul on kolm, neli erinevat maailma, aga kõik need tasemed on enam-vähem sarnased, et ei ole aru saada, kas on
originaalne sisu või mitte, et see tundub selline juhuslikult genereeritud kohati. Aga ma ei tea, kas see on, ma ei ole viitsinud vaadata. Ja ausalt öelda, ega see lõppkokkutusega ei muuda mitte midagi. Mis sa hindaks selle mängule annad? Ega sõike tugev 60. Rise of the Golden Idol, ma ütleks 9. See on päris hea. Oot, kus lätlased oskavad mänge teha? Lätlased oskavad teha. Sony võtta õppust. Võibolla 8, ma ei tea. See on 8-9 piiril. Tugev 8, nõrk 9. Oot, see Lego mäng nüüd ongi Sony Studio enda poolt tehtud või ikka Warner Brothers? Ei, see peaks olema nüüd... Või kes neid Lego mänge tegi, oli ju Warner Brothers? Warner lasi välja, aga see studio, kes neid Lego mänge tegi, oli mingi, mitte Telltale, aga ka sarnane mingi sellukene TT logo oli. Kohe otsin ülesa. Published on Sony Interactive Developers, Guerrilla Games ja Studio Gobo. Ma ei tea, kes see Studio Gobo on. Äkki nemad tegid ei tea. Midagi muud. In association with the Lego Group. Cool. Aga Lego Games, muud Lego mängud on, ma eeldan, et tehtud Lego. ei, ma ei taha vaadata, kes on teinud Lego Ninjago. Traveler's Tales on suurem osa teinud neist. Aga siis, nad omastati Warneri poolt, nii et saad öelda, et Warner ka on teinud neid. Nii öelda. Ametlikult. Tuus. Cool. Jopp on tuone, kui palju Lego mäng on. Jesus Christ. Kui elevil ta Stalker kahe üle olete? Mul on installitud. Andri. Ma kusjuures olen ära täitsa unustanud, et see mäng tuleb. See seda on nii, ei see tuleb kolmapäeval. See tuli eile. Tuli eile. Tuleb homme, tuli eile. Tuleb homme ja tuli eile. Kuidagi siis, kui ta välja hõigati, siis mul oli nagu haip, aga ma ei tea, kas seda on lihtsalt nii palju edasi lükatud ja noh, on vahepeal asju juhtunud. Aga ma ütlen ausalt, et ma tükk aega ei uskunud, et see nüüd lõpuks tuleb, aga näed, lõpuks tuleb. See on just üks nendest mängudest, mille jaoks on vaja nagu päriselt mingi aega võtta ja tegeleda sellega, ja siis tuletada meelde, mis oli ilmest siis osades juhtus. Ja... Ei seda, sa ei pea, siis ei ole otsene järg. Okei. Minu teada vähemalt ei ole. Maailmaga ennast kurssi või, jah. Kas need eelmised olid seotud oma maailma? Clear Sky ja Shadow of Chernobyl oli. See Call of Pripyat, see vist oli ka mingil määral. Aga seal oli juba teine tegelene. Tuus. Võt siis, sellised olid mängud sel nädalal enne veel, kui me uudiste juurde liigume, siis youtube.com/level1ee, seal on selline kena tore nupuke nagu join, sellele vajutades saate toetada meid, meie tegemisi ligipääsu boonus podcastile ja kasutada meie lõustadega emojisid streamide ajal või all videote kommentaarides ning sellele. Nupule on juba vajutanud ja seda võimalust kasutanud sellised kenad toredad inimesed nagu Mihkel, Kadri, Öru, Hanna, Reio, Medved42, Rein, Liina, Stretadin, Rallih007, Lässi, Palmer, Jorubiljon, Snapster ja Rasmus, aitäh teile! Aitäh! Aga veelgi suurem aitäh, veelgi ilusamatele, toredamatele inimestele, kelleks on Andres, jutlusteiks, Karu Onu, Jumal 69, Lamao ja Donisium. Aitäh! Eelnimetatud YouTube kanalil jätkuvalt minge vaadake ära teise taseme 500 episood, siis seal on ka PlayStation 5 Pro unboxing ning värskelt jõudmas M-kumb oleneb, kuidas meeles on Silent Hill 2, mina ja Ago mängime seda. Aha. On spooky. Muidu see, ma vaatasin sinu selle unboxing video ära ja siis sul oli täpselt see sama probleem, mis kõikidel teistel, kes seda unboxing videot tegid. Eks siis on seadet karbist kohe kätte. Siis kui ma olin nagu selle ära teinud, siis ma avastasin, et nad on sinna põhja alla jätnud väikse augu, kus sa saad natuke sõrmega togid. See on nagu PlayStationi anus või?
jaa . see oleks pidanud nagu unboxing video olema , kus nagu , et sa tead , mis on PlayStationi aruses . kas seal oli väike noolekene ka ja siis oli press here . Press here nagu... , insert finger . Insert finger , jaa . aga mulle ja. Seda videot meeldis väga kokku lõigata , sest et ma kasutasin Adobe tegelikult pikalt väljas olnud automaatset transkripti tegemise viisi , läbi mille saad lõigata kõik tühimikud välja , kus stand midagi ei räägi ja siis sa lased nii-öelda tõks-tõks-tõks-tõks , ta saab aru enda meelest , et sa räägid inglise keeles , on ju , ja siis , et aga nüüd kustuta mul kõik kohad ära , kus sa ei räägi inglise keeles . see oli lahe . Alright , alright , võib ka nii . Vot siis level1.ee , seal see on veebiaadress , kus te võite leida teise taseme 500. episoodi galerii ning Roberti muljetuse sellisest , õigemini hoiatuse sellisest mängust nagu Unknown Nine Awakening . Unknown Nine Awakening , tundmatu 9 äratus või ärkamine . see nimi juba on sihuke imelik , et . see Bandai Namco järjekordne . Ja kusjuures mul meenub , et vaata , mul tuleb Bandai Namco neid uudiskirju tuleb ja siis ühe korra see tuli mingi , tuligi see nagu mängu pealkiri oli , siis ma mõtlesin , et see on mingi nagu , ma ei tea , mingid Aasia botid on mind hakanud ründama minu Gmaili . aga siis ma kogemata nagu läksin hiirega vastu , siis oli see . siis mõtlesin , et oh-oh . algul mõtlesin , okei , nüüd on pekkis , peab arvuti reinstallima . aga siis vaatasin , Bandai Namco mingi mäng on see , noh jah . Vot , mis kõike võib juhtuda . Minge lugege seda . Ning mängud , mis kahe podcasti vahel ilmuvad , Nine Souls , PlayStationid , Switch ja Xboxid , 26. november . Snow Bros Wonderland , Switch , PlayStationid ja 30 Birds PC peal , 28. november . Sihuke huvitav nädal vahepeal . Nii et milline mäng teile sellest nimistust kõige rohkem huvi pakub ? Need kõik . Ma isegi ei mäleta , mis need olid . No vot . Aga uudised siin nädala jooksul on juhtunud see , et Jeff Keighley , meie kõigi hea suur sõber ja iidol , on välja kuulutanud The Game Awardsi nominendid . Kõiki neid ette lugema ei hakka , aga kõige suuremad nii-öelda nimed on Astrobot ja Final Fantasy 7 Rebirth , mis mõlemad kandideerivad 7 erinevas kategoorias . ja PlayStation või Sony , kes on kokku siis 16 nominatsiooniga . ja see , et aastamänguks  kandideerib ka meie suurim lemmik kaardimäng . Aastamängu nominendid on Astrobot , Balatro , Black Myth Wukong , Elden Ring Shadow of the Erdtree , Final Fantasy 7 Rebirth ja Metaphor Refantasio . aga Elden Ring ei olnud ju ametlikult nagu eraldi mäng , ta on ju lisapakk . see on DLC , see on üks suur selline . aga ta on nagu põhimõtteliselt nagu täismäng ikkagi . jah , see on hästi keeruline olukord , kui sa peaksid olema see , keda kotib aastamäng . sellepärast , et The Game Awards on suhteliselt pask , aga . nojah , aga ikkagi siis mingid väiksed lapsed ja nende emmed ju võtavad seda nagu eeskujuks , on ju , et kuule . Selles mõttes on jaa , et see on hästi nagu selline huvitav teema , mille üle on paar päeva siin internetis vaieldud , et kas DLC peaks olema selline eligible , noh , et kas seda peaks lubama päris mängude keskele . ja et kas ei oleks saanud selle asemel anda nagu mõnele täismängule nagu seda kohta . Ja no ja siis muidugi on hästi palju selliseid kurtjaid ka , kes ütlevad , et see mäng on saanud nii-öelda selle oksa lühikese otsa nagu toortõlkena short end of the stick . That's a snob and that's a snob ja ma arvan , et aasta peale kindlasti saaks kokku koguda ka
parima mängu lisa või mis iganes lisapaki kategooria. Ja seda ka. Eks ta ongi nagu hästi selline huvitav, mitmeti tõlgendatav olukord. Kuidas teie arvate, kas on okei või mitte? Mina arvan, et Jeff on loll. Seda niikuni, aga see konkreetne olukord. Jeff on loll. Selles suhtes ma pigem vist nagu ei lubaks seda sinna. Mm. Seda arendajad ju ka ise ütlevad, et on lisa, nagu lisapaks. Yeah. See sama, et ma ei tea, sa võtad mingisuguse automängu ja siis sul Jeff ütleb, et kuule, et aga tegelikult see ei ole automäng, see tegelikult on strateegiamäng ja siis ta maeb seda kuhugi mingisugusesse kategooriasse, kui arendajad on ise öelnud, et see on automäng. Ja. Mm-hmm. Või see on umbes, et Grand Turismo 7-le tuleb suurem lisapak ja siis ta kandideerib uuesti aastamängule, kui Grand Turismo 7 ilmus 2021. 22. Kindlasti üks neist aastatest. Mm-hmm. No, ma arvan, sai igaks üks 2019 ka öelda. Paar aastat tagasi. Ei, no 2020 lõpus ilmus PS5, nii et... 20 lõpus, jah. Mm-hmm. Et 2019 ilm... Esimene PlayStation 5 mäng ilmus 2019. Ei, siis sa saad nagu kindele olla, et vähemalt üks neist aastaarvudest on okei. Okay, oota, Grand Turismo 7 ja PS4 peale ei tundeks. Ei. Mm-hmm. Ei, on küll PlayStation 4 peal ka. On jah. Meil veel oli just mängutööl see probleem, et sul olid need mingid mängijad PlayStation 4 kontodega. Ah, kurat on jah. Aga 2022 märtsis. Sten, on sul see vana PS4 alles? See kõige esimene. Jah. Kuskil kapis on. Elab see ka veel. Jah. Viimalt elas. Aga sa lasid ju selle puhtaks teha. Jah. Jah. Jah, seda pidi ka. Mis märk, et kui see lase puhtaks teha, siis ta ei ela või? Ai, no selles suhtes, et see oli Stenil ju algusest peale kogu aeg kasutuses ja ta lihtsalt tolmu täis oli. Mm. Et no, mingi hetki lihtsalt tolm blokeerib ventilaatori liikumise ja õhuvoolu. Okay. Siis ta võib maha põleda. Mm-hmm. Tegelikult peaks ka ära puhastama enda need masinad. Mm-hmm. Ega ta paha ei tee. Sest seal on ju piti peal. Jah, selle peaks salvestama enne, kui see igaveseks kaab. Kuidas sa salvestad? Nagu videona. Videona. Mm-hmm. Kuidagi sai sest kettoskoopid ka teha? See on keeruline. Vist. See vist mingi teela oli see küll. Okay. Oota, kas see piti oli selline asi, mida sa, kui sa olid selle nagu endale võtnud, et sa seda uuesti alla laadida? Ei saa. Et sul peab lihtsalt see kettal olema? Okei. Okay. Mm. Paned eBayse müüki, PlayStation 4 with PT. EBay. Ma arvan, et kui see oli selles päris palju saada. Kindlasti on mingid tüübid. Aga see ei olnud ju täismäng, see oli demo ju lihtsalt. No ta oli, või, suke... ta oli kogemus. See oli demo, jah. Aga nad on ikkagi eraldiseisev elamus. Sest ta ei ole ju nii või naa on ta nüüd rariteet. Uh-huh. See oli Kojima oma, eks? PlayStation 4, PS4 plus PT, Silent Hill, see $79 on näiteks esimene asi, mis ma näen. Ja siis on hästi palju PTO-d Sony PlayStation 2 jaoks, mis on mingi $20. Okei. Okay. Siin on PT demo installed, siin on juba $1,236. Ja siis siin on, jah, $1,200 on järgmised juba. Mhm. See on ju tegelikult on see päris hea summa, sest mingi äärat rööbatud PS4 eest selle maha. Aga üks on jälle $635 ja 87 senti. Teinud kolm korda rohkem tagasi, kui konsool ise originaalis väärt oli. Mm. Eks nadu, midagi ikka liigub siin, aga hästi palju on seda PTO-d. Mm. Miski pärast. Ju on siis hea mäng. Kõik tahavad seda, jah. Kõik nõuavad. 12. detsember leiab aset The Game Awards. Ma ei tea, me võime teha ennustusi bonus podcastis näiteks. Mm-hmm. Ja siis sealt vaadata neid teisi asju ka, seega teate, mida te enda rahest saate sel korral. Aga meie läheme edasi, on põhjust õnnitleda sellist asja nagu Half-Life 2, mis tähistas oma 20. sünnipäeva. Ja, palju õnne. Ja täiesti perises mõelda ikka. Ja selle puhul hakkasid kõik seda mängima ja... Jah, sa küsisid, mis ma veel mängisin. Jah, F-Ref. No näed siis. Ja numbrid pole kunagi nii kõrgel olnud. Purustades rekordi 64 000
85 samaaegset mängijat Steamis. See on siis kõige suurem number alates aastast 2008, kui Steam database seda järgima hakkas. Uh-huh. Mis tähendab, et seal on sellest 4 aastat tühja ruumi, kus ei tea numbrid. Aga vaevalt, et need 64 000 olid. Muidu nädalavahetusel ma käisin korra ema juures, siis ma leidsin enda asjade seast leidsin ka Half-Life 2 plaadid. Originaalid. Lapsööra. See on päris uhke. Kas lähen eBayse palju ei. Maksab? Ma arvan, et Half-Life 2 plaadid ilmselt ei maksa väga palju. Kas need olid juba need, kus sa said tegelikult selle CD-ki kaasa ja siis tegelikult sa plaadiga ei teegi mitte midagi niisama? Vist oli. Aga see oli minu mõelest veel... see oligi hea see, et sa pidid plaadi sisse panema ja sa ei saanud... Half-Life 2 oligi esimene mäng, mida sa ei saanud enam nagu... esimest osa niisama installida, vaid see oligi see, et sa pidid Steami selle installima. Mm. Sul on õigus, see ei ole mitsitagi väärt. Just. Aga minu, kui sul just... Minu jaoks selles mõttes on väärt. Kui sul just ei ole suletud Collector's Edition. Seda tahaks tegelikult. Mm. Mis hinnaga see on? Mingi 3 sotti. Noh, pre-owned on siin 220 or best offer. Aga kui sul on VGA graded, mis on siis bullshit, kes ütleb, et see on väga heas konditsioonis, siin on 9,8 on su skoor, siis siin on üks pakutav $8,500. Mm. Selles saab juba auto. Mm-hmm. Aga noh, samas võid võtta 189,99 ja saad sama asja. Lihtsalt natukene mõlkis karbiga. Mingi hetk ma isegi uurisin, siis kuskil oli võimalus isegi täiesti kinnine karp saada mingi 50-iga äkki. Aga seal oli lihtsalt see, et minu mõelest... Aga seal oli vist T-särk oli kaasas. Mm-hmm. Aga see vist oli mingi... Unused shirt included. Jah. Aga ma ei, minu mõelest oli see suht väike vist äkki või? Sinu jaoks tõenäoliselt, jah. Ei, no seda ka. ei üle üldiselt ka. Oi, jah. Ma ei tea. Võt siis, Noclip lasi ka uue dokumentaali välja, see mingi 2 tundi ma ei ole veel jõudnud. Mina vaatsin ära seda. Kus oli? Väga hea oli. Mm. Eriti, tähendab, ma otseselt nagu ei vaadanud, vaid ma kuulasin seda pigem. Okay. No mis sa vaatad sellest? Ma ei tea, tore on vaadata inimesi ja siin taega ajalt näitavad. Vahepeal vaatsin ja mängu klippe näitasid ka ja siis kuidas oli väga tuus dokumentaal oli, et soovitan väga vaadata. Mm. Okei. Okay. Cool. Ma võtan hoogu, vaatan selle mingil hetkel ära. Seal pigem nagu ongi see, et sa saad aru, et kui nagu nuss seda mängu oli üldse teha ja kui palju nad nagu vaeva nägid, et siis ma üldse imestan, miks nad episode 3 teha ei taha. Mm. Aga mine teaki kunagi teevad. Yeah. Keep the hope alive. Jumale eest, et sa laseks lahti sellest. No neil ju seda probleemi peaks olema, et neil raha ei ole selle. Raha neil kindlasti on. Lihtsalt ma mõtlen seda, et kas mitte ei olnud isegi vahepeal juttu, et see episode 3 tegelikult oli valmis kirjutatud või? Mm. No sul on ju lekkinud mingid väidetavad asjad. Mingi kavand minu mõelest. Ega see mingi senarist ju, jah. Jah, aga see ei olnud päris see minu mõelest. Et seal oli mingi caveat juures. Aga see oleks tegelikult nagu väga tuus, et kas või see kirjutaja võiks selle nagu valmis kirjutada ja lasta communityl siis see mäng valmis teha. Aga Gabe on ju öelnud, et Half-Life 3 tuleb siis, kui on tehnoloogiliselt ära põhjendatud selle tegemine. Mm. Eks siis, et on nagu mingi totaalne hüppe. Eks siis see mõtled nagu Alex tuli või? No jah, aitkis, et põhimõtteliselt, aga see, ma saan aru, et Alexi kontekstis vist ei olnud nagu ikkagi piisavalt suur selle jaoks, et seda Half-Life 3 teha. Mhm. No see oligi ju episood 1 ja 2 vahepealne lugu. Mm-hmm. Ja see üks tsenaarist lasi nagu selle kondiga vahepeal. Mm-hmm. Nii-öelda, aga mitte ametlikult. Viskad AI-le ette selle. Teised tegelased. Täna peal saaks seda teha. Mm-hmm. Ups, see on lihtsalt AI genereeritud mingi jura. Palju sa mängisid seda Half-Life 2, kui ei veel... Tähistamisest rääkida? Mingi paar tunnikest mängisin. Mm. Et mõnus oli. Väga mõnus oli. Nad olid veitsed uuendanud ka. Nad on nüüd kõik episoodid 9 installeriks kokku pannud. Ja, mm-hmm.
ja mingid asju seal veel võis täiendada. See oli tasuta ka siin vahepeal. Nüüd vist enam ei ole, kui saada välja tuleb, ma ei ole kindel ka muidugi. Half-Life 2, joha, ei tiitu. Vaatame kohe. Vaatame kohe sind. Ei, palun, ärge pange seda. Miks on välja mõeld mingi kuradi ma resume, huinja? Ma ei taha seda. Igatahes. Peaks ka vist natuke uuesti edasi mängima, sest ma olen korduvalt pooleli jätnud selle mängu ja kas, mitte kunagi lõppu nii jõudnud. Kas sina mängisid omal ajal Half-Life'i Xboxi peal? Jah. Kuidas see kogemus oli? Täitsa tore. Puldi tugi oli ka nüüd see update'i seas. Mis on lahe. 22 november lõpeb see või? Ei, see on oppis juba. Siin enam ta ei ole tasuta, nüüd on lihtsalt 97 senti. Ja Orange Box on 1,95 22. novembrini. Aga vahepeal oli tasuta ja mis aitas ka nagu nendel numbritel kerkida. Rääkides mängudest, mida saad mängida odavalt, mitte päris tasuta, sellepärast, et Game Passis sa pead maksma, see on Avowed, Obsidiani järgmine RPG, mis algselt pidi ilmuma selle aastal, aga lükati edasi ja nüüd on selgunud, millal ta ilmub aastal 2025 18. veebruaril. Või kui sa maksad rohkem raha mingi premium editioni eest, siis saad 5 päeva varem mängida seda. Muidu see ilmub arvuti peal selle Battle.neti launcheris, mis oli kummaline. Kas see launcher ikka töötab veel või? Jaa. Mis te peaks? Blizzardid mängud. Warcraftid said ka remasterit. Okay. Mõtlen, et nad on kõik oma mingisugust Xbox ära lükkanud. Ei. Kõik ma arvan, on Xbox. Nii pea ei lähe see sinna alla. Rääkides sellest siis kõik on Xbox põhimõtteliselt nüüd. Sest Microsoft andis välja avaldas oma uue reklaamikampaania, kus öeldakse, et this is an Xbox. See on Xbox ja siis pildi peal on kas Xbox Series X, laptop, Steam Deck, telefon, mingisugune kuredima, jah, telekapult, mis ta on siis kuredima, noh, Amazon Fire TV. HDMI pulk põhimõtteliselt. Jah. Avamadust ei olnud Steam Deck, see oli Rogella. Mis mõtlesin, nagu Steam Decki peale see saa Game Pass? Ametlikult mitte, jah. See on ainult mitte ametlikult. Eks siis ostad kõik mängud, või? Ei, nagu häkkerdad. Seda saab häkkerdada ka. Jah. Okei. Ma ei tea, minu mõelest oli see nii kuidagi... Ma nägin isegi seda, ma ei tea, mingi YouTube'i klipp oli, et this is Xbox. Ja sa vaatad seda, et ma tead, fuck, kui cringe on. Ei, no, kind of tools samas. Ma ei tea. This is an Xbox. This is an Xbox for your lap. This is an Xbox that tags alongs. This is a cat box. This is an Xbox that goes on the wall. See on siis telekas või ekraan lihtsalt. This is an Xbox that makes calls. This is a bento box. This is an Xbox on the inside. See on siis kuridima Amazon Fire. This is an Xbox that you wear. See on kuridima Meta Quest. Ja this is still an Xbox, mis on Series S. What? Siuksed lood. Why not? GTA triloogiat mäletate kõik. Jah. Sai suure uuenduse. Nüüd on hästi palju visuaalseid muutusi, hästi palju korrigeerisid valgustust, animatsioone. Ja vihme ei saa enam katusest läbi ja ei näe välja nagu konkreetne okse. Mis on nagu positiivne, et nüüd isegi võib mõelda selle mängimise peale. Jah. Ma installisin ta PlayStationi peale, sest see lahkub kohe või lahkuus PS Plusist sellest kõrgi kõrgemast tierist. Aga mõtlen, et äkki see on juba läinud tänaseks päevaks. Ma ei vaadanud päris täpselt seda kuupäeva. Nii et see võis olla mõtetu download. Aga jah, ühtlasi ka koos sellega eemaldati avatiitritest Grove Street Games, kes selle boardi algselt tegi
ja siis selle peale stuudiojuht ütles, et hüpoteetiliselt, kui sa teed sellist asja, siis see on dick move. Mis ka veits on. Veits on, jah. Veits on dick move, jah. Tiitrite lõpus on või mängu lõpus? Ma ei tea, ma sinna vist keegi ei jõudnud. Aga äkki sellest nende tehtud originaalkoodist mitte midagi järgi enam ja siis on nagu said selliselt ära võtta, kuna see ilmus, see vastukaja oli ju ülimalt negatiivne mängule. Jah, seda küll, jah. Noh, mängudele. Visuaalselt näeb tegelikult, see stiil on ikka sama selles mõttes. Ja, no see on vaata ka jällegi selline kahe otsaga asi, et päeva lõpuks on see Rockstari IP või noh mäng ja siis nemad nagu on lõpuks otsustavad ja pluss jah see, et kuna see mäng mingis mõttes ju tehti nii-öelda uuesti ümber, et siis ma saan nagu sellest põhimõttest aru, aga ma ei tea, veider. Aga noh, see mõttes, et ega sellest ma olen ammu aru saanud, et 2K on jobid. Nii ta on, jah. Hästi palju jobisid on. Rääkides jobidest, siis EA tegevjuht Andrew Wilson väljatavalt Disney tahab teda uueks tegevjuhiks Bob Igeri asemele. Vähemalt kaalub seda. Miks? Ma ei tea. Ju siis neile meeldivad jobid. Jobi sõbrad. Jobi joodikud. Jobi joodikud, jah. Samal teemal jätkates siis Stellar Blade saab võibolla uuel aastal PC versiooni. Lõpuks. Ulala. Siis Need lõbisevad. Mõgad. Ma ei tea, mis samatasid. Tisse. Sest see on see, mille poolest see mäng eelkõige tuntud on, et seal on peategelane, kellel on suured tissid. On seal peale selle veel midagi? Igav gameplay. Jätkuvalt igav. No, üldplaanis küll, jah. Aga vähemalt on ilus vaadata. Vähemalt kellele suuka asi meeldib, siis sisutühi, aga vähemalt on ilus vaadata. Päris elus on ka selliseid olukordi vahel. Jah, on tõesti. Iga üks peab sellega kokku puutuma. Final Fantasy 7 remake kolmanda osa lugu sai valmis, mis tähendab, et mäng siis on nüüd sinna full production faasi. Ja Rogue Prince of Persia, see on ka nüüd lähipäevadel, saab uue kuue, nii-öelda see The Second Act jõuab sinna, ehk siis nad tuleb uut lugu, rohkem neid kuridi biome ja bosse ja vaenlaseid, aga nad ka muudavad seda visuaalset stiili, see algselt oli see Prince Lilla miski pärast. Ja nüüd ta näeb välja nagu päris inimene. Nagu sai päikest vahel. Ja no levelide taustad on ka tunduvalt detailsemad kui varem. Siit tuleb nagu No, see on väga tuus. Ja, et seda, nüüd on jälle põhjus sinna tagasi minna, mis tähendab, et siis jätkub tõenäoliselt see viis, kuidas ma seda mängin, et harva, aga korraga hästi palju. Et paar päeva on sellist mitmetunnised sessioonid, kus lihtsalt tunnustan ennast mängima ja siis teen kõik ära ja siis lähen midagi muud tegema. Mulle meeldib see, et see on nagu hea mäng, aga see ei ole Ubisofti mäng otseselt. Nad on küll vist nagu väljastajad, aga tegijad on ju selle... Teetselisemad, jah. Siia lõppu veel ka mingeid siukseid sutsakaid nagu Control 2 on Remedy sõnul Action RPG. Kas tänapäeval ei ole enam kõik mängud RPG-d või? Kõik on rollimängud. Esimene osa oli ka ju suht mingi skill-based teema. Ei, no see ei ole päris see. Mis tänapäeval on rollimängu definitsioon? Hästi palju mingit midagi, mida sa saad mõjutada seal. Sa saad seda naisena mängida. Sa elad sinna rolli sisse. Väga kontrollis oli ju naine peategelne. Kõik mängud... Sa pidi nali olema. Kõik mängud on rollimängud, sellepärast, et sa elad sinna sisse. Sony väidetavalt kaalub, et ostab ära sellise firma nagu Kadokawa, kes on siis From Software'i omanik. Mis, noh, ja siis sellega seoses ka saaks From Software'i endale. Dark Souls 3-st võibolla tahetakse teha remaster versiooni. Mis poleemika sellega tekkis? Ma ei saa päris täpselt aru. Et kõendab
pointless. Jah, sest see mäng näeb siia maan väga hea välja. See on selline Last of Us 2 remasterdamine. Nii, aga seda ju ka on tehtud. Jah. Ei, no, ja, ega see puud ei olegi, et sa võid teha seda lihtsalt, et see on nagu, et miks? Et see on nagu, sa nagu ei tee vahet sellel. Mm-hmm, või nagu päriselt. Sul on juba Last of Us'i remaster olemas. Jah. Nagu see PS5 variant siis. Jah. Ja, sest remaster oli ka PS4 peal. PS4 peal oli ka remaster. Ah, ei, see 5 peal oli remake või? Kumb ta oli nüüd? Oota, me räägime nüüd kahe, sa esimesest osast ja, räägid. Ei, ja. Ma rääksin teisest osast. No teine osa samamoodi, vahet ei ole. No jah. Kas me võiks teha, Sten, ma nägin kuskil mingisugust videot, kus mängiti PlayStation 5 ja PlayStation 5 Pro peal ämblik meest ja siis mängija pidi ära arvama, kumba versiooni ta mängiti. Ja ta ei saanud aru. Teda pakkus valesti. Ja, ma nägin ka seda videot teile, see oli väga lõbus vaadata. Oi, jah. Te võite mulle selle video teha, ma tahaks näha. Yeah. Mina ainult sulle. Yes, mul ei ole PlayStationit. Sa pead kümpa maksma sellest. Miks? No see on see tiir vaata, et siis me hakkame nagu eri tellimused videot. Nagu OnlyFans vaata. No. Mul on tasuta OnlyFans. Aga yeah. Kui tahad päriselt ka midagi näha, siis maksad. Mm-hmm. Sest et tegelikult meil on siin sõige nüüd see 4K hea telekas ka olemas. Mm-hmm. Kontoris, millega peaks päriselt see poole. Või. Ja mitte see, vaid see teine seal. Mm-hmm. See tellimonitor. Jaa. Ja täiesti lampi, Assassin's Creed Syndicate sai update'i PS5 ja Xbox Series XS'i peal, et on 60 FPS. Ja. See pidi ka üks parimaid Assassin's Creed olema. Pidi või? Mina alati kuulnud, et see on okei. Okay. Digital Foundrylle minu mõelest väga meeldis. No, no, see oli see Prantsusmaal või? Ei, see on Unity. Aha, ei siis vist. Syndicate on see Inglismaal kaksikutega. Jah, ühesõnaga, need olid uudsist. Vaba mikrial saab veel öelda seda, et Allan. Nii. Kas istud? Istun. Nüüd cancelda siis Splinter Celli filmi ära. Aga see pidi tulema. ja Tom Hardy pidi seal olema. Mm. Tuleb välja. Tom Hardy pidi Sam Fisher olema. Võib olla. Ma ei süvenenud ausalt, et ma mõtlesin, et canceldes ära. Ma ka ei teadnud väga, et seda vist oli midagi kuulnud varem. Et see oli mingi idee tasandil ainult. Hästi ammu, jah, mingi idee sellest oli, et aga see actually nagu pidi tulema välja. Mm. Okay. See oli vist see aeg, kui nad arvasid, et nende Assassin's Creed film on edukas või? Võimalik. First announced in 2012. Et siis põhimõtteliselt sinna auku. 2012. Siis oli Tom Hardy ja planeeritud Sam Fisheriks. Okay. Tore. Mm-hmm. Mina hakkasin siukest seriaali vaatama. Ja Amazoni Tomb Raideris tõenäoliselt planeerit Sophie Turnerit, see on see Game of Thronesist, Sansa. Oh. Visuaalselt sobiks. Mina hakkasin siukest seriaali vaatama nagu The Day of the Chakal. Sakal, väga hea on. IMDb keskmine on 81 praegu. Chakal. Chakal, jah. Chaka. Chaka. Mulle elukaasile saad üks päev lingi, et Arkane season 2 on väljas. On küll, jah. Ma laadisin selle lennukis olla sama mobiili, mõtlesin, et hakkan vaatama. Mm-hmm. Ja siis ma sain aru, et üra tegelikult me ei taha seda mobiilist vaadata, ma tahaks seda suure telekarilt vaadata. Aga kas see on nagu kogu hooaeg on väljas? Mm-hmm. Peaks vist esimest vaatama või? Mis asja? Ei, alusta teises, see on võimalus, kui esimene vahele jätta. Oot, sa pole esimest hooaega vaatama. Ei, sest ma ükskord üritasin, aga siis mul sain aru, et mul on jumale pohu. Selles suhtes on... See on League of Legendsiga liiga lähedalt seotud, ma ei taha. Ega kui suures, see on nagu tean, lahe, et sul võib lollist pohu ei olla, aga sellest... Jah, ma just tahtsin ka öelda, et mul nagu lollist on nagu siiralt suva, nagu täiesti poogen. Aga siis, kui ma seda sarja nägin, see ei suuke, et see on fakt. No, see on tuus. Esimene hooaeg oli väga hea. Ja. Väga, väga hea. Mm-hmm. See on positiivne. Mõte, kui tore on, et videomängu põhjal tehakse parem sari, kui mängise. Jaa, näiteks te lästabas. Mm-hmm. Mm. Kas ma saan Loganit või ei saa? Ja, no, see on sinu arvamus. See on, me elame demokraatlikus riigis. Pärast ja, on nurga taga. Freedom of speech. Jah, aga lihtsalt, et me nüüd teame, et... Pärast üksi koju täna mina. Ma loodan, et me ei lähegi meeste päev ikkagi. Mikri. Mis asi, vastlapäev? Vastlapäev, jah.
on või? Jah. Ma ei teadki, et mehed ja vastlad on sama materjal. Ma saan siia saate lõppu ühe testiga teha, et kas mu ülemus kuuleb seda saadet. Ta palus rääkida minu mikriseiklustest voice chatis. No. Ossin ühesõnaga endale eraldi mikrofoni kõrvaklappidele mingi mood mic või mis iganes see oli. See on see, mis siia külge käib, jah? Jah, magnetiga. Ja siis mitte keegi kuule mind hästi. Niimoodi, et kõik on Discordis mind 200 peale pannud ja ikka ei kuule. Ja siis jah, see oligi see, et ta tahtis, et ma sellest räägiks, et siis nad panad kogu aeg puid alla, et osta mikker omale. Ja miks sa ei osta siis? Ja ma ostsin. Ei, ma ei tea. Ma arvan, et ta pani valet pidi selle. Mõtlesin ka, et siin... Ma korra kahtlustasin, et äkki on, aga... Tuleb mingi piinlik reviil, aga see oligi nagu sõike, kui redima ajad kõvaks ja mitte mingit lõppu ei ole. Sit lugu, see on nagu õppilugusid jutustama. Oo, nüüd tuleb siit kästi mikri lugu rääkida. Kus juures see mikrofon oli tegelikult päris kallis, see oli mingi 67 euri, ainult mikker ise. Ja siis mõtled, et siukse sita saad lihtsalt ei tööta. Ma arvan, et asi oli kasutajas. Ei ole. Asi on Discordis tegelikult. Tean küll. Discord on siit. Teistel küll ei ole. Jees Kristus, selline lõppa. Parem oleks võinud mitte rääkida seda lugu. Liituge level ühe Discordi serveriga. See ei ole siit. Seal töötavad kõik mikrid. Seal on enamus kanaleid mute'is. Niimoodi suhtudki kogu ettevõtmisesse. Selged pildid, jätke alla kommentaarides, et millal teil viimati mikker ei töötanud ja milline on kõige nõmedam lugu, mis teile kunagi räägitud on. Tšau! Tšau!